Hais lus zoo rau koj tus txiv ua ntej thaum nws yuav mus kev deb, nws thiaj li nqa kev kaj siab rov los rau koj. Nyob rau pem toj siab muaj ib nkawm niam txiv hluas hluas nyuam qhuav sib yuav tau tsis ntev. Tus niam tsis hlub tus txiv hlo li, rau qhov tus txiv tau mus zij tus niam los ua nws poj niam xwb. Muaj ib hnub tus txiv thiab nws tus phooj ywg tau sib yaum hais tias nkawd yuav mus rau nram nroog, mus yuav roj yuav ntsev los noj. Ua ntej thaum tus txiv yuav mus, nws hais rau nws tus poj niam hais tias, yog koj xav yuav yam twg koj hais rau kuv, kuv mus kuv mam yuav los rau koj. Tus poj niam teb ntua hais tias, kuv xav yuav kawg, qhov uas kuv xav yuav ntawd yog kuv xav kom koj mus es koj txhob los lawm. Tus txiv nyuaj siab heev, nws tsis pom qab hais ib lo lus li cas li, nws thiaj li dub muag txig thiab nrog nws tus phooj ywg mus rau nram nroog lawm. Thaum nkawd mus txog rau hauv nroog, nws hais rau nws tus phooj ywg hais tias, kuv poj niam tsis hlub kuv li ces zaum no wb noj kom tag nrho wb cov nyiaj tso wb mam li mus thiaj li tsim nyog. Tus phooj ywg teb hais tias, ua li los ua li. Yog li ntawd nkawd thiaj noj txhij noj txhua, yuav txhij yuav txhua, nyiam noj yam twg los yuav yam ntawd los noj ntag. Nkawd noj ua plab tsau npo. Thaum nkawd noj tag nrho nkawd cov nyiaj lawm, nws tseem hnov tau hais tias mob mob nws lub plab. Thaum nkawd los txog tsev ces nws txawm pheej mob pheej mob plab, nws pheej tsis tau zoo nyob thiab nws pheej pw tsis sawv li lawm. Los nws tus poj niam yeej tsis quav ntsej thiab yeej tsis saib xyuas nws li. Mus txog thaum nws txoj sia yuav tu, nws mam li hais rau nws tus poj niam hais tias, zaum no ntshe kuv tus mob yuav tsis tso kuv tseg, suav hnub suav hmo loj zuj zus lawm xwb. Ib hnub twg yog tsis muaj kuv, ces koj rov qab mus nrog koj niam koj txiv nkawd nyob thiab mus xaiv tus uas koj nyiam koj hlub. Thaum tus poj niam hnov li ntawd, nws lub kua muag poob nthav thiab hais tias, kuv thov txim, kuv thov txim yav tag los uas kuv ua tsis zoo rau koj. Tus txiv teb hais tias, tsis ua li cas, twb yog tim kuv, tim kuv hlub thiab nyiam koj heev, kuv thiaj tau zij koj los ua kuv poj niam nyob txom nyem ntsuav thiab lwj siab ntsuav li no. Txij hnub no mus koj yuav tau zwj siab thiab tsis txom nyem li no ntxiv lawm. Koj yuav tau mus xaiv tus uas koj nyiam koj hlub thiab koj ntshaw. Thaum tus txiv hais li ntawd tag ces nws txawm tu siav nrho lawm. Tus poj niam mam li quaj thiab nyuaj siab thiab tu siab kawg nkaus uas yav tag los tus txiv ua zoo npaum li twg rau nws los nws tsis pom thiab nws tsis quav ntsej li. Zaj no xav qhia rau ib tsoom poj niam hais tias koj yuav tau hlub koj tus txiv, hais lus zoo tshawb nws lub dag lub zog ua ntej thaum nws yuav mus ib txoj kev twg. Txawm yog nws yuav mus qhov uas koj tsis tshua pom zoo tsis tshua nyiam nws mus, los yog nws yuav mus kom tau xwb xwb li no los koj yuav tau ua siab ntev hais lo lus zoo rau nws, txhawb nws lub dag lub zog. Nws mus nws thiaj tsis nyuaj siab thiaj tsis xav ntau, nws thiaj li ntsib kev kaj siab thiab nqa kev kaj siab rov qab los rau hauv neb lub cuab lub yig.